Twongeye turagarutse n'itara ry'Umurenge official, nizere ko mumeze neza, twe tumeze neza, turakomeye, turashima Imana. Aho muherereye nizere ko namwe mumeze neza, uyu munsi umeze neza, natwe turabona izuba ryatse hameze neza. So mbashije kwihanganisha abantu bari muri Congo, bari mu bibazo byo hirya no hino by'intambara. Numvise ejo bundi bavuga ukuntu ibintu birahenze mw'abantu mwe, umunyu, isukari, ibyo bintu byose byarahenze mu buryo bikomeye. Ariko turabihanganisha, mukomere rwose, Imana irahari, iyabaremye irahari. Kandi nizere kuko Imana y'Umurenge irahari kandi irakora. Rero mbahaye pole, mukomeze mwihangane, nihanganisha n'abantu bakomeje kubura ababo, nimwihangane. Isi niko biza bimera, ariko hari aho tuzogera tutakibabara. Nihanganisha no mu Rwanda, ubu ngubu bari mu cunamo, rwose Imana yabaremye ni nayo n'ubu ngubu igitumye u Rwanda rugihagaze rumeze neza. Ndabihanganishije ngo mukomere. Rero turagarutse, ni itara ryanyu, ni itara ryanje twese, kugira ngo dukomeze turebere hamwe amakuru yo hirya no hino niyo atugaruye. Ubushize mwabonye nakoze ikiganiro ko nkigenda nyine mu marenga, ukuntu abantu bakomeza kumbaza, yewe kubacisha amarenga, noneho amarenga ko yarenze. Ariko ntitwari dukeneye kwinjira mu ikibazo noneho kitarasha ku mugaragaro, bituma tuguma gucisha amarenga ukuntu. Ariko uyu munsi naje kubabwira ukuri kw'ibintu bihari, kw'aya makuru mwamubona ku macano amwe n'amwe yateye imvururu kandi mu bantu. So iyi nkuru yacu iravuga gutya: uyu mudamu Furaha yagumye kwiyenza ku wabo, ariko hagati aho ngaho ataramwiyenzaho, yagize tageti yo kugira ngo azakomeza yinjire mu bantu abafate amavideo. Kingene mwabyumvishije, afite ngo amavideo arenga 32. Ayo mavideo yose nayo yafashe, akagenda akishira ku muntu w'abandi, akibwira kuko iwe ari urukundo hayazana ku muntu, kandi atari urukundo, ari ukugira ngo afite icyo agamije kuri we. Arabikora, arangije kubikora afata video, mwarayibonye, twirirwa tuyitindaho cyane, abenshi barayibonye. Ariko ayifatira kugira ngo abone uko azatesa uriya muryango, abone uko azawugendaho. Rero urumva ayo mavideo yose afite ni amavideo asa nkaho yakoze business yabyo. Ni business yabyo, ngo ari mu gukangisha abantu, akabahamagara, yamara kubahamagara akakubwira ngo mfite video yawe, nudatanga amafaranga runaka ndayishira hanze. Murumva ni ibintu bikomeye. Uyu mudamu rwose yinjiye muri business itariyo pe. Rero afataga iriya video niko kwikangisha uriya mwana w'umukobwa muzi namwe, Nyamwiza. Aramubwira ngo, Nyamwiza, nimutampereza amafaranga iyi video ndayishira hanze. Nyamwiza nawe ati, nta video uri bushire hanze. Undi ngo ndayishira hanze. Niko kugenda aja mu rugo rwo kwa Furaha kugira ngo amubwire asibe ino video. Aramubwira ati, siba ino video, ntacyo uyibikiye. Furaha aranga. Niko gusohoka, yasohotse mwiziwe gazi kuko yicaye kimurindiriye, asa nkasohotse hanze ari bugaruke, ntiyagaruka, aragenda. Niko mwumvishije yamuzaniye polisi. Imuzanira polisi,
bashike bafata mwiza bamushiramwe amapingo baramutwara. Nuko Nyamwiza ashitse iyo ngiyo ga arisobanura avugaga icamugenzaga. Tiyarazanywe kwa Furaha kugira ngo aje gusura Furaha pi, tiyarazanywe n'ibindi. Icari kimuzanye no kugira ngo Furaha asibire ya video, ariko Furaha aramunanira. Furaha iwe kuri polisi bashitseyo yemera kuko iyo video ayifite ari bugire gute, ari bushike mu rugo akayisiba, kandi ngo arangize. Niko bavuye kuri polisi, Nyamwiza yamazemwe amasaha ngahe bamufunze. Umuntu w'umuvyeyi ufite umwana w'amezi angahe, nico gihe yavuye, bavuye muri polisi, aho gushikiwe Furaha ngo ayisibe ahitaga ayishira kuri stati. Mwabantu mwe mumbwire, umuntu w'umuvyeyi ashikaga ayikubita kuri stati. Ayikubise kuri stati nico gihega mwabonye mwese, mwumvishije iriya nduru yahabaye, ariko ni Furaha wabikoze. Nyamwiza ngo arangize nawe ejo aja kurega Furaha. Yareze Furaha avuga ko yahohoteye uriya muryango, n'ubundi yahohoteye kuko ntibibaho kugira ngo ugire gute ufate video y'undi muntu uyishire hanze. Ivyo ngivyo wobifungirwa n'imyaka itagira uko ingana. Nuko nyine ari mu gihugu kino ca Kenya naho gufungira umuntu biba kuri. Uramufunga umwanya mutoya, wagira uko muvugana nawe bikaba birarangiye. Nuko akabavuyemo. Ashitse Furaha iwe abanza kandi kubesha kuko iyo video yayihawe ba Line na Queen. Ba Queen nabo bashitsega barabahamagaye kuri polisi, nimuze muvuge ukuntu ino video mwayihaye Furaha. Furaha ga nawe ga Aline yegereye Furaha, ni wewe wandeze, wigeze umpereza, nigeze nguhereza video? Furaha arahakanye. Nyamwiza, ni wewe wandeze? Undi tireka je nkurega gute? Bari nega babuzega umuntu wabareze. Ariko mana yaje, ako Satani yo yaje. Ari nega bamabura umuntu wabareze. Uwatureze ninde? Ngo Aline ngo yashizeho ngo video ngo y'amarido. Video y'amarido uko nako stati y'amarido. Stati y'amarido uko sinofata stati ya muno mwanje ngo kubita amarido cyangwe ngo shire andi marido kugira ngo mbashe kwamamariza umuntu swatu yafite, cyangwe jewe nyashaka kavuga ngo untumire urebe kuri no stati yanje, untumire ano marido uzayashiremo wanje. Ivyo ni ibintu gusa mwamukenera kuzana imvururu mu bantu bikururane imiryango ikomeze kandi isubiranemo. Nico kibazo mufite. Nuko bari nega iboga baragarutse. Urumva babuze umuntu wabareze, babuze ico babaregeye. Urumva Furaha nawe babanje kumukubitamo ngo abanshije kumaramwe amasaha nyine nawe atari makeya. Kingene nababwiye mwumvishije kuko hano iyo utanze akantu uvamo. Urumva Furaha hari akantu yabasigiye wenda kugira ngo nawe asohoke, kandi nawe yari afite umwana. Urumva bona kora nico kugira ngo ibo bagira impuhe z'umwana. Mwabantu mwe, jewe ico narinje kubabaza, uyu Furaha kweri aracara umunyamurengeri, aracagira ikinyabufura, aracagira ubunyangamugayo. Cyakoze hari akantu nabonye, ari ikiganiro nabonye yakoze, aravuga ngo umutsi w'isoni ngo yarawuciye, ngo waracitse. Mbese waracitse aho numara gucika uzoreka kugira isoni? Yigamba muramuwe kuko uzatanga undi mu kuzimu, kwa ari uzotanga undi n'uzomushira mu kuzimu. Ese wa mudamu we, kweri wakwitonze. Ubonye ikibazo wari urimo kirarangiye, abantu bose hari abakuvugiye, hari abatarakuvugiye, hari n'abandi. Rero nidushake tubone byabaye byararangiye, ariko gakandi uzuye akari karaboze. Nico kibazo kiriho. Nimba makuru byararangiye,
ugasura kandi ukazana kandi no mvururu kandi mu bantu kandi ugarutse kandi ukiri wa wundi kandi uko bagutekererezaga kandi niko kwa kundi nyine ugarutse kandi muri ya shusho kandi ntabwo ari byo ahubwo turabwira abantu uwitwa ngo umunyamurenge wese kabano cyane ba camani bacu ese ko mwebwe mwananiwe guhagurukira kino kibazo cya Furaha ngo kirangire buri gihe Furaha azoza azana imvururu mu bantu itera akavuyo tuzogezanye hehe mwabantu tuzogezanye ryari mwazicaje Furaha mukamubwira nimwumva kuko yabananiye mugafata indi ngamba kuko urumva n'umuntu we ngutagifite umutsi w'isoni umutsi w'imbabazi urumvaga wararangiye ahubwo usanga afite ihungabana usanga yaragize ihungabana no muntu kuko ntiwombwira ngo umuntu aravuga ngo ntakigira isoni we muri we ntakigirira imbabazi umuntu uwo ari we wese ibiki na biki urumva yaba ari muzima ntabwo yaba akiri muzima pe jewe numva kaho afite ihungabana muri we mwe mwagakwiriye kumukurikirana mukamenya ngo Furaha ufite ikihe kibazo Furaha umeze gute mukamenya nimba atari na muzima mukabimenya kandi mukabimenya nimba ari muzima gahabikorera noneho ubwo mutima mube afite nabwo mugafata izindi ngamba kuko nibikomeza gutya tibizagarukira hafi mwabantu tibizagarukira hafi rero icyo nico kintu nashaka kubabwira mu buryo byazanye imvururu mu buryo n'abandi n'ubundi bwoko bundi butari ubwacu nk'umutipe umwe w'umunyarwanda nabonye ikiganiro yakoze nawe wa muhungu we watubabaje ntabwo wagakwiriye gutuka ubwoko bwacu bw'abanyamurenge ngo butukire hamwe twese ngo kubera kuko ari abantu bangahe bakoze amakosa ntibibaho ukugiye kuvuga kuko abanyarwanda mwebwe mwera nta wakora ikosa kandi tuzi ko namwe hari abakora amakosa mukanabahana nuko mwebwe igihugu cyanyu kiyobowe neza kiza kigendera ku mategeko urakora amakosa nkayo ngayo urahanwa kugira ngo wandagaze undi muntu uko nguko urahanwa ariko se kubera iki wowe uje ugatuka ubwoko bw'abanyamurenge bwose ukabatukira hamwe nimba guhari uwasohoye video watukira hamwe nimba hari umuntu waba warakoze andi manyanga bose ubatukira hamwe ngo ingaruka twatugeraho ihaye tugeraho ngo nukubera ibyaha dufite wavuze nabi kandi nawe turakwiyamye ntabwo wavuze neza pe ubwo wavuga wowe ngo ingaruka yababayeho n'ibyaha uko niko warushatse ko kuvuga ntabwo ari byo nubwo twatwicwa uyu munsi ko turicwa n'ibihe namwe biriya byabagezeho nibyo natwe byabitugeraho iriya jenoside baba badukorera niyo namwe babakoreye rero kugira ngo wamufatikanya ubwoko bwose ngo abanyamurenge wagize nabi kandi twakugaye ntabwo wakoze neza ubavuze umuntu ku giti ciwe kuko ni impanwa ni mwebwe ba mbere muza muvuga ngo icyaha ni gatozi urumva icyaha nimba ari gatozi kuki wewe wagifashe ukakizingira mu banyamurenge bose ugatangira kuvuga ngo turahanwa ngo kiriya kibazo cyakiba muri Kongo ngo n'ibyaha byacu wagize nabi ntabwo wakoze ikiganiro cyiza wakoze ikiganiro kibi cyo kubabaza n'abatari muri ibyo ngibyo noneho ufashe ingero zose imfura dufite n'ibiki ubakubise mu rugero rumwe rw'abano bana bakora amafuti wenda ku mihanda bagira gute bose ubakubise hamwe uravuga ngo ubwoko bw'abanyamurenge wagize nabi kandi ubisabira imbabazi kuko ntabwo ari byo wakoze uko niko kuducurira udukina ku mubyimba wiyibagije ibyanyu byababayeho urumva ntabwo ari byo rwose rero mwabantu nicyo kibazo nicyo mbese niho nariko nkenera kugira ngo mbashirireho umuco abantu babona ko isaga yabaye bakomeza kuvuga y'ibibazo byabaye n'ibyo ngibyo kandi byatewe kandi n'uriya mudamu Furaha rero kangurira abantu bose umuntu wese
uzaza umenya ngo video yawe irahari, video yawe irahari, umuntu arayifite, mbere yuko avuga ngo aje kuyisohora mukabimenye kuko ayifite, mujye muhita muja kumurega mbere y'igihe, apana kujya kumutera mu rugo iwiwe. Iyo Nyamwiza ataja gutera uno mudamu taba yaramujanye muri prison, iyo ataja kugera iwiwe taba yaramujanye muri prison, aba wenda yaragize gute, aba yarayisohoye bikazana iyo mvururu, ariko batajanye Nyamwiza muri prison kubera kuko yarashitse aravuga ngo no mudamu yamuteye mu rugo iwiwe, nico cyatumye bamutwara. Ariko umuntu wese nimba hari n'uwo Furaha ayo mavideo yose afite, nayisohora mumureka zisohore, aho kugira ngo abamareho umutungo. Ariko none ukumwe abenshi bafite aho bacururiza kweri, bafite aho bacururiza kabisa, agezaho ngo abwira Nyamwiza ati mugende mugurisha ikibanza canyu mufite mu Rwanda, mubigurishe, nimurangiza kubigurisha munzanira amafaranga, nimuyazana nico gihe rero ndasohoye ino video. Kandi ndizera ko hari n'igihe banayamuherezaga n'ubundi akayitanga, akayihereza undi nawe, wenda undi nawe akabagira gutyo, kuko abenshi basigaye barabigizemo ibicuruzwa. Kubera iki twaducuruza imibiri y'abantu? Kubera iki twadufata ikizira tukakizana mu bantu? Mwakagombye kwicarira uno mudamu ayo mavideo yose anafite, iyo mvururu kandi yose ahayagira, mukamenya uko mumupanga, kuko ni nkaho adapanze ubu nyine. Nukuri biragoye mwabantu mwe ayo masaha kugira ngo twanje kandi twicarire kandi Furaha, twanje kandi dusuye kandi tugire, nubwo icyakoze hari aho yakayiyama ngo tukazasuye kandi kuvuga ngo Furaha, ese yewe nimba ukeneye ko tutazakuvuga kuki usubira kandi kutuzanira sije yo kukuvuga? Ibyari byararangiye, abantu bari barabyakiriye, byari byarashitse, turabirangiza birarangira, byarangizanyije n'uwagiye, byari byararangiye. Ariko kandi ntiwagakwiye kandi gusura kandi kugaruka kandi gusura kandi kutwiyama, gusura kandi kutubwira ngo ntimukazusubire kandi kumvuga. Ese turareka kukuvuga? Turi mwisi, uri mwisiga, uri mwisi, niyo mpamvu nico cyagituma kandi usura kandi kuzana sije kandi yo kugira kandi ngo tusuye kandi twanje tukuvugeho. Titworeka kuvuga kandi ari wo hazana kandi ibibazo, titwobireka. Rero mwabantu mwe ndabasaba kugira ngo muhagurukire kino kibazo, abanyamurenge mwese muhagurukire kino kibazo, cyane cyane abari muri Kenya, bacamane muri Kenya, nimuhagurukire kino kibazo kirangire. Abantu bazahera gusa ngo polisi yabaye polisi muri Kenya, polisi yabaye polisi, umuntu nukuza akora akakoze kose ndaja muri polisi, nakora akakoze kose ndaja muri polisi. Ese ko murabona na polisi hano nayo imaze kuduhaga, hari abapolisi bamwe bigeze kuvuga, baravuga ngo ntibari bazi kuko abanyamurenge nabo badakundana, ati badakundana bitewe n'ibibazo dukora, twamara gukora twenyine tugatangira tukaja kubirukira, tukababwira ngo kino kibazo na kino ngo bari bazi ko dukundana tugakundana, bakabona ko tuje gusenga, twese turaja gusenga ku cyumweru, tukijyama tukigira gute ko turasenga, ko turagira gute. Ariko hariho bamwe babaye babi, badakenera kundi muntu atera imbere, badakenera kundi muntu ahumeka. Ibyo bicuruzwa turabyamaganye kandi mubyumve. Umuntu wese uzosubira kandi kuzazana iyo video kandi z'abantu bameze gutyo, muza mumufunga, babafunge. Ntabwo ibyo ari ibicuruzwa zo kuvuga ngo nimba warabuze icuruza agenda uje gushaka ibindi ucuruza. Sawa, ndabakunda kandi ni igitekerezo nari nshaka kugira ngo mbagezeho, cyane basaba kugira ngo muhagurukire icyo kibazo, bacamane muhagurukire icyo kibazo, nimushake muhamagare n'abapasiteri, kuko nabo ni abandi bakozi b'Imana, nabo baba bakenewe, ari mu buzima busanzwe, ari mu buzima bw'umwuka. Mugafatikanya mugahagurukira kino kibazo kandi mukareba ugitera. Buri gihe imvururu yo muri polisi ninde uyitera, uwo muzi mukawurandura mukawukuraho. Rero ndabakunda rwose,
kandi namwe muza mukomeza munkorere subscribe kuko nabonye ubushize hari benshi bakomeje kumbwira ngo turagukunda uzukomeza ukatugezaho amakuru y'ukuri kuko nta makuru y'ikinyoma umuntu aba akeneye kuza kuvugira hano, ni amakuru y'ukuri. Ndabakunda, mukomeze mukorere subscribe na share na comment. Sawa.